Kana nũendee kũtinda nesa, ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana ateti ala meũkitĩa ivĩla sya ũ-MCA Mũmbũnĩ North, Masakũ na Kariobangi North, kauntinĩ ya Ilovi, Anton Kisoi na Kavali Mũnyoki nĩmalũlũmĩĩlya ĩvinda nĩvikie yu Akamba maũngame na kyama kya Wiper kulanĩ ii nini syũkĩte. Maineena mawĩkalonĩ ma kyama kya Wiper Patriotic Front mũsyĩnĩ wa Ilovi, ateti aa nĩmaweta savalĩ ĩĩ no nginya ivĩla ii syũke mokonĩ ma Wiper nĩ kana kũnenga ndaĩa vinya wa Kalonzo ũtetinĩ ũkĩte ĩlembetanĩ ya Ũkamba na ũtetinĩ wa Ilovi. Andũ onthe andũ ma Mũmbũnĩ North tũkĩte vaa nĩ kana wĩthĩe nĩtwa support kĩsio kitũ, na sana sana myaka ĩsu ĩtatũ twĩkalile tũte na member of county assembly. Kĩla ngũpromise andũ, syĩndũ syonthe ila tũnonaa sinatwawa other counties, nĩtũ make our efforts within the 100 days manza kũa kĩvĩla nĩsyaetwe ground. Syĩndũ sya women empowerment, malelũ, syĩw'ũ, na sana sana youth empowerment. Ve project ĩsu ya Her Excellency the Governor ya Machakos Youth Service, no nginya tũsukume andũ maitũ o kĩla vandũ wĩthĩe nĩo va representative. Kwĩ issue sya bursaries, nĩwie kĩsionĩ andũ mayasya ngany'e project wa ngany'a, ngany'e project wa ngany'a, ngany'e project wa ngany'a. Lakini ĩla ndonya ũtavya andũ nĩ kana kyama kĩĩ kya Wiper nĩyo kyama kya mbaĩ, twĩtĩkĩlane kana tũleane. Na no nginya kĩla mũndũ eye align na andũ ala ma kwake. Akamba monthe ala mwĩyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura Kariobangi North, namũkũlya kwa ndaya, mwĩngwate kw'oko, nũndũ mwangwata kw'oko ethĩwa mwakwata Mheshimiwa Kalonzo, nũndũ kĩvĩla kĩĩ kĩsyaĩĩsw'e nĩ Kenya yonthe. Mwĩngwate kw'oko, na kũu Ilovi twasisya ivĩla sya Wiper, no tũendee kwĩkasa tũkwate ivĩla mbingĩ. Twĩnavikĩa namba ĩla tũkwenda. Kũu nenda mwĩni support ũndũ vatonyeka, tũhakikishe kana nĩtwakwata ivĩla mbingĩ sya Wiper, na tũhakikishe nĩtwathũkũma andũ maitũ ala me Ilovi, na nũndũ we o kĩvĩlanĩ vaa Ilovi, na tũneena lũka ĩmwe, twaema ũtetheanĩsya o kũndũ kwingĩ. Kũu nenda mwĩni support, na nyie nĩngũmũhakikisha kana nĩngũmũthũkũma twĩ vamwe, na nĩngũkwatany'a mbaĩ tũthũkũme twĩ vamwe. Nĩenda kwasya twĩenda kwĩtha na MCA ta 30, nĩ kenda twĩthe twĩ majority leader. Wĩsa ĩthĩa thĩna ndũnoka. Kĩla kĩtuma tũthi nthĩ na twĩtha kũya mũsyĩ wasisya, mbasarĩ sya mũsyĩ, syana inengawe silingi 2000. Na Nairobi, mũvothi waw'o wĩthaa ĩũlũ, kana kanengawe 5000. Kwoou mũkosa tũkakwata ivĩla mbingĩ va, twĩ na ivĩla 30. Wongela wakũna by 5 million, wĩkwata twĩ na over 50 million. Kwoou kĩmanza kyu mũnengetwe ta mbaĩ, mwaĩlĩwe ũsomethya syana syonthe, na mwaĩlĩwe ĩka maũndũ. Kũngĩ nĩ kana amũika kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba yu meweta kana mũsukumo wa anyanyae ma mũika wa Gen Z wa kwenda vethĩwe na moalyũku ma kĩ-ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya nũkwonekana nesa nthĩnĩ wa maũnyuvani manini ala mokĩte mwainĩ wa 11 kwĩ mwakanĩ ũũ. Amũika meweta kana kethĩwa aingĩ moo makeyumĩlya kũkũna kula maũnyuvaninĩ asu, kĩĩ kĩkeethĩwa kĩtumi kĩnene kya kwonany'a kana nĩmeyũmbanĩtye kũete mawalyũku ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027, ndeto ila maneena nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kĩũmbanĩtw'e nĩ ngwatanĩo ya makanisa NCCK vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Focused and to have the agenda that you have been pushing through the different ways that you have done. Come out in large numbers and vote. Because as one has said there before, numbers do not lie. Let's vote. There is a way we can vote in this country. You know, we have a scenario where to overturn that, it is evident that you are just creating problems in this country. So, like we are saying, 60% and above of the voters in this country are youths. Given themselves alone, they can make a great change in this country in terms of voting. So we are saying, let them stay focused. We've just been urging them that do not let anyone look down on you because you are youth, but set an example. Wanauliza, mbona NHIF ilikuwa inafanya kazi vizuri na ilikuwa inashughulikia Wanakenya wote bila kuangalia huyu ni wa kiwango kile ama huyu analeta hii. SHA, I mean, NHIF ilikuwa inashughulikia watu wote na wanahudumiwa vizuri. And so, ile concern ni kwamba si hata afadhali tufuate ama turudi kwa ile mfumo wa NHIF, iwe kwamba mwananchi wote yule anaenda kupata ile huduma ya matibabu bila kuzungushwa, bila kudhulumiwa, bila kuulizwa, lipa mwezi, mwaka mzima, na unakuta kwamba hata ile matibabu ulikuwa unahitaji ni ya 3,000, na kama utalipa mwaka mzima, labda inaenda zaidi ya 10,000. Sasa unalazimishwa kulipa 10,000 ushughulikiwe 3,000. To change your notion that vijana hatutapiga kura, that vijana huwa hawapigi kura, because we've had, okay, I've learnt, ama nimesikia leo that 60% of voters ni sisi kama Gen Zs, ni sisi kama youth. So it means that the greater voice and the greater change lies with us. So tujitokeze in large numbers. The shoshos, the old people, they just have like 40% of the say. Sisi ndo tuko na the big numbers, sisi ndo tuko na the big, this decision is in our hands literally. Amũika kũya Kangundo, kaunti ya Masakũ, nĩmendeka kũneena na wasya ũmwe matambyanĩ ma kwaĩlya ũtongoi kana ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. Nĩ ũneeni kuma kwĩ amemba ma ikundi yĩmwe yĩla yĩendeeye kũvundĩsya ene nthĩ vata wa ũtongoi mwaĩlu na maendeeo isionĩ sya Kangundo, vala maweta kana kwĩna maũvalũku kauta ũtongoinĩ, ũndũ ũla ũtumĩte ene nthĩ mekumbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ ya kĩmĩkalĩle. Twenda kwĩka awareness mũno mũno nthĩnĩ wa communities, kũmantha ũtongoi na atongoi. Kwoou twĩkomanĩte o kĩeleelonĩ kĩu, nũndũ ithyĩ ta andũ ma Kangundo nĩtũkwĩw'a tũtiĩlĩtwe vaasa, na nĩtũkwenda kwosa atũa as early as now kũmantha ũndũ tũ save Kangundo yitũ. Area ĩmwe tũw'a twathimĩĩe nĩ ya representation, of which nĩtwaĩle kwĩthwa na mũtongoi ũkwĩthwa na interest sya andũ na ai front interest sya andũ nthĩnĩ wa forums ila necessary. Ũkethĩa kĩla silingi yanenganiwe nĩtwoona vala yalikile. Na mũtongoi ũkwosa ona projects ila andũ mekwenda, ũkethĩa nĩsyo syanewa priority. Maũndũ ala maweta nĩ maũndũ mena kĩtumi na maũndũ twaĩle ĩtha twĩka myaka ĩsu yonthe, lakini nũndũ twakwatany'a namo na nĩtũkwatana kw'oko, nĩtũkwenda kũtetheesya Kangundo yitũ. Nĩtwenda mũkũlya nĩ mũthi mũsensitize andũ ma Kangundo maeke kũvanga lainĩ mainengwa silingi 50 kana 100. Amũika maitũ nĩmo maũmĩte mũno nĩ kwĩtha mate na mawĩa maingĩ, na mekala nthĩ mesilya ũndũ mekwenda, mambĩte kwĩyandĩkĩthya. Twenda makũlyo methe na ũkũmbaũ na maikatate ũkĩa mũndũ, nũndũ no mpaka tũ change akili ila andũ mekĩiwe syokya. Ithyĩ ta aka nĩtwanoie mũno nĩkwĩtha tũtũlũlaa tũkakwata mavakato tũkaete soko. Na kyeva kitũ nĩ kwona nũsomethisye kana, na kana ku kaina wĩa. Na kesyoka mwanzĩsye kwĩanĩa vu, ĩndĩ ũkasomethisye na twĩndũ tũla wĩ natw'o twathelaa, watĩĩe o na myũmba o wata, o wĩsĩ ki, o na mwana ũsu asoma, ndasyoka kũũa mũũnda ũsu. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyanengane mbasarĩ sya kĩmanza kya milioni 120 sya mwaka wa kĩilovia wa 2024, 2025, na ĩtina wa kwĩthĩwa ve ngusanĩsyo katĩ wa amemba ma mbunge na ũkava wa executive. Silikalĩ ya Masakũ yĩtũla mũtĩ amwe ma ma MCA kwa kũema kwosea ward syoo mbasarĩ isu na kũtuma silikalĩ ĩĩ ĩtwaĩa ene nthĩ mbasarĩ isu neyo, na vala minista wa kĩnandũ Catherine Mũtanu waweta ta mekĩte kĩla ta kĩndũ kĩte kya kwendeesya, kwona syana syĩkalĩte mũsyĩ ite na fees na wĩvo, vala nake minista wa kĩsomo Consolata Mũtĩsya waweta silikalĩ ta yĩyumĩtye kũĩkĩĩthya kĩla kana nĩkakwata kĩsomo. Tulikuwa tunaendeleza ule mpango wa Excellency Gavana Wavinya wa kupeana bursary kwa watoto wetu wa Machakos County, na tumemaliza kupeana hapa Katelembu ambayo iko Mua Ward, na kutoka hapo tutaenda tena kupeana kule Mua Ngelani Ward. I mean, kule Ngelani Ward. Huu mpango wa bursary ni ule mpango ulianza January, na kwa sababu ya issues na national government ukakuwa delayed mpaka saa hii. Kwa hivyo wengi walipewa bursary, lakini kuna kwingine hawakupata bursary, na ndio tumeleta tukuje tumalizie the whole process of bursary allocation. Ya leo tulikuwa katika ile pilkapilka ya kupeana bursary ambazo zilikuwa zimebakia. Kama vile umeona, Machakos Sub County tulikuwa tumebakia na ward tatu, tuko na Mua, Mutituni Ngelani na Muvute. Na vile bursary ilikuwa imepangwa, ilikuwa imepangwa ya kwamba wakati governor alipo launch bursary, tulisema all the MCAs should come to the offices and pick their bursaries. Apparently that was wakati shule ilikuwa inaenda kufungwa. Tumekaa kwa ofisi, mwezi umeisha, shule zimefunguliwa. Na kwa sababu ya maswali ya auditor, tukasema badala ya kungojea hizi bursary haziendi, wacha tutoke. Tukaenda tukaongea na gavana, kuongea na gavana akatuambia katika hizo wards tupeleke hizo bursaries. Leo mnapotuona hapa katika ward ya Mua, tulikuwa tuna issue hizo bursaries, na vile mumeona tumekuwa na kikao kizuri na wananchi wa Mua, tumepeana bursaries, wameshukuru, na wameshukuru vile gavana amewafanyia, na wamesema hiyo bursary iongezwe. Tukitoka hapa tunaelekea Mtituni Ngelani, kutoka Mtituni Ngelani tunaelekea Mvuti, ndiposa watoto ambao wako nyumbani labda walifukuzwa, walikuwa wamejaza, na tukijua kwamba bursary ilikuja late, then waende wakarudi shule. Fedha. Nasema tunashukuru sana gavana kwa hili tendo la leo ambao wamefanyia wananchi wa Machakos, na tukiendelea na mbele, ni mapenzi ya gavana wetu ya kwamba bursary iwe ikipeanwa mapema. Zile sintofahamu zilikuwa zimetokezea pale mbele, tunaona ya kwamba hazitakuwa na tutatatua shida zetu mapema, ndiposa watoto ikifika January, February, wawe wanaweza kupata bursary wakienda shule. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Embu nĩmamwenda minista mũveani wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ Geoffrey Ruku etye ũekeo ĩtina wa kwĩta elĩ katĩ woo ngongoti, ĩla kwa kĩthyomo kya Kĩembu nĩ ndia kana mũndũ ũtaelewa kwĩyo Wakatatũ kavindanĩ kala ũnavikĩte kĩsesenĩ kĩmwe kya redio. Ruku ewetwa ta ũnavũthĩĩisye Newton Karish wa wodi ya Muminji na Duncan Mbũĩ wa Evurore, ala maminĩte kũweta kana nĩmekũkitĩa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Mbeere North nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnini ũla wũkĩte mwainĩ wa 11 mwakanĩ ũũ. Information tutazitoa. Kule, ukiitoa KRA tunaitoa. Hakuna siku tutatumia ulimi wa bunge ya. Ni mtu ambaye kweli hana heshima kwa viongozi wengine. Kwa heshima zote ambazo tunamheshimu na tunampa, tungependa aende kwa redio ya kitaifa alipokuwa, ama redio ingine, ama TV ya kitaifa, aombe msamaha kwa MCAs wote wa Kenya, kwa sababu unapotukana mmoja, umetukana MCAs wote wa Kenya. Na ameenda akatukana bunge la Embu lote, anasema hakuna kiongozi anaweza kutoka katika county assembly yoyote aweze kuwa MP ama aweze kuwa kiongozi mwingine wa aina nyingine. Hayo ni matusi makubwa zaidi. Na ningependa kusema ya kwamba asipofanya hivyo, basi inamaanisha ya kwamba hatupo na yeye. Na tunasema kutoka hapa siku ya leo, tuna demand kwa njia zote zile msamaha kutoka kwa CS Ruku. Wakati anapotuita wajinga, ameita wale watu wote ambao wamechagua MCAs wajinga, kwa sababu mjinga tu anaweza kuchaguliwa na mjinga. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu kuma kauntinĩ ya Embu, twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent nusu. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasya, nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua, kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, Mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 22 mwei wa 9 twĩ Ĩkutha Airview Guest House kwa Kavila, kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkutha Girls. Wa kelĩ matukũ 23 twĩ Machinery, Sisi kwa Sisi Butchery, kũthengeanĩa na Post Office. Wa katatũ matukũ 24 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant lelũnĩ wa Kanyangi. Wa kana matukũ 25 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 26 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 27 twĩ Mũtomo kwa Francis ya Namotha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya ayumbe onthe 17, ndongoi ya aka na seneta kuma kaũntinĩ Nairobi nĩmatelemya kũũngamya ĩseso ya wosani wa makũlũtũ ma ita ĩla ĩvanĩĩwe kwambĩĩa mweinĩ wa 10, maiweta yĩtwaĩĩw'e na mũvango, kana yĩtwaĩĩw'e na mũvango mũthũku wa kũvathũla amũika na ekali ma kaũnti ya Ilovi. Atongoi aa metetaa wosani ũũ kaũntinĩ ya Ilovi yĩkĩĩtwe isesenĩ itatũ vandũ va kũtwaĩĩw'a kĩla kĩlĩonĩ mbunge, ũndũ kũendeeete kaũntinĩ ila ingĩ syonthe, na vena mũisyo mũnene wa amũika kuma nza wa Ilovi kwĩkonia na wosani ũũ kaũntinĩ ĩsu. So what we are saying to the CS is that now we are going to censure her. We've written to her. The 7 days when we wrote to her was on 16th of this month. Today is the 24th, so it is 8 days. She has not responded. She has not bothered. She needs to tell us, what is this discrimination against Nairobi County? Are we not a region? Is Nairobi, does it mean that the sub-counties in Nairobi don't matter? Therefore, if this does not change, we will stop the recruitment of KDF in the entire country until Nairobi is treated in the exact same manner as the other 46 counties. But when you cluster all of us into just three venues, people will even come from Machakos and the other counties because it's not very far, and nobody can be able to tell that this person is not from Embakasi South. And that's why we are saying, because we have the biggest problem in youth unemployment in this country in Nairobi, we feel it is vastly unfair that when opportunities such as this arise, we are being treated unfairly as the people of Nairobi. Number two, I will support the decision that we will take together as Nairobi. We must pursue all avenues. We will go to court. We will bring her to parliament. I am also in the Committee of Defense. We will bring her to the Senate so that our voice and the voice of the people of Nairobi can be heard. How many are you recruiting? How will you know this number has come from this constituency A, constituency B, to the 17th constituency, so that every child from that constituency is able to say, "We went for a recruitment and we were recruited as per the law." But we are saying, as Nairobi, we should be counted as any other county, because, in fact, we are the largest county. Kũngĩ nĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni nĩyambĩĩsye kĩliniki kya metho sivitalĩnĩ wa Makĩndũ, ũiiti ũla ũkaendeea kĩla ĩvinda sivitalĩnĩ ũsu, vala matakĩtalĩ ma kũthĩnza metho katĩ wa ũiiti ũngĩ wa metho ũkaendeea kĩla ĩvinda nĩ kana ala me na mathĩna ma metho kũiitawa mawau onthe ma metho. Ũu nĩ ĩtina wa kaũntĩ ya Makueni kũthooa na kwĩkĩa mĩtambo yonthe ĩla ĩkonetye kũiita metho, o ũndũ ũmwe na matakĩtalĩ meanĩte kũendeesya ũiiti ũũ. Mũlei Mũlinge ena ĩlivoti. Nĩ kavindanĩ ka kũvingũa kĩliniki kĩĩ vala mbee wa awau 40 ma metho mekiwe ũthĩnzi wa metho ala me na nzĩa ĩyo, tondũ Doris Wavinya, ũmwe wa aiiti ma metho sivitalĩnĩ ũũ wa Makĩndũ, ũkũtũelesya. Nĩtwambĩĩisye ũiiti wa metho, na ũiiti ũla twendeesye nĩ kwĩtha nĩtũnakwatie instrument kana operating microscope, ĩla tũnanatwie twĩ natyo, na organization ya Fred Hollows nĩnatũnengie microscope ĩsu. Kwoou ũmũnthĩ nĩw'o twambĩĩsya ũiiti ũsu. Nĩtũnaendie Kibwezi West, Kibwezi East, tũscreenĩte andũ ala me na nzĩi, na twamakwatya, na nĩmo tũkie ũmũnthĩ tũũmasũvya metho. Kwoou yu kĩla ĩvinda tũkasyũlasya nzĩi vaa kyumwa kũthi kĩla kĩngĩ. Kwoou ala mekũka kliniki yitũ na tũimathima tũyĩthĩa me na nzĩi, yu no matonya ũkwata ũiiti ũsu kũsulĩlw'a nzĩi vaa sivitalĩ wa Makĩndũ Sub-County Hospital. Kavindanĩ kau, Doctor Emmanuel Loiposha, mũũngamĩi wa sivitalĩ ũũ wa Makĩndũ, nĩwakathĩa silikalĩ ya Makueni ungu wa ũtongoi wa Ngavana Mutula Kilonzo Junior, aiweta nĩ andũ aingĩ mokaa sivitalĩnĩ ũũ wa Makĩndũ maimantha ũiiti wa metho na maketha mateũtetheka, aiweta kĩliniki kĩĩ kĩtha kĩ ũtethyo mũnene kwa ekali ma Makueni na kaũntĩ ingĩ ila itũanĩe na sivitalĩ ũũ wa Makĩndũ. This is a new department, the ophthalmology department, and today they've proven to us that even those surgeries that are done in Nairobi or in India can easily be done locally here in Makindu. And being in proximity to the highway, you know, prone to road traffic accidents, we are proud to say that we also run a trauma center, and the ophthalmology center comes hand in hand because during accidents, if you happen to injure your eye, then our specialists will cater for that comfortably. Besides that, we have state-of-the-art equipment, especially the most expensive microscopes, operating microscopes, two of them, and that is courtesy of a strategic partnership with Fred Hollows. And I would wish to reiterate that His Excellency Mutula Kilonzo Junior's approach towards strategic partners is really benefiting and yielding a lot of results to Makueni residents. Some of these collaborations with strategic partners, you know, them donating most of these expensive equipment, supporting in terms of non-farms and pharmaceuticals, goes a long way into the realization of universal healthcare. Amwe ma ala matetheka na ũiiti ũmũnthĩ nĩmaelesya ũndũ methĩĩtwe mainyamaa na kũlika ngalama kũthi kũmantha ũiiti ũsu sivitalĩnĩ sya vaasa. Maiwete ta mbee yĩthĩwa yĩ ya ũtethyo mũnene kũla maĩ. Kĩliniki nĩ ĩseo kwondũ wa kũsyaa kwa kĩla ĩvinda nĩendee kĩmeko makwa, nũndũ maendee kĩũwau wa moo. Ethĩa nĩ ta ndawa ngavata ingĩ, ĩla ngũtũmĩa syĩva ndĩ na vinya wa nĩndonya ũvĩndũa ngaita nesa. Twĩ na ũtethyo mwingĩ mũno nũndũ vaa twĩ aingĩ ki, twambĩĩsye kuma ĩyo. Na kĩla mũndũ nĩwendete through, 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 nĩtwoka kĩla kĩndũ kyonthe. Na twĩona kwĩ na ũtethyo mwingĩ mũno nũndũ nyie ndĩ na mbesa isu kabisa. Ve ĩvinda nathĩnziwe kwa Makalasinga na kũu Thokoto, nathĩnziwe nzĩa ya left, na ũmũnthĩ nĩthĩnzĩtwe ya, nathĩnziwe ya right, na ũmũnthĩ nĩthĩnzwa ya left. Na kĩla kĩvo, ndyũthuthya andũ ala makua kĩliniki kĩĩ kyatangaswa methĩe mayũka nũndũ kĩ na ũtethyo mũnene. Mũtongoi TV kuma sivitalĩnĩ wa Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na mathaũnĩ nĩ kana timu ya mũvĩla wa maaũ ya aka ala me ĩtheo wa ũkũũ wa myaka 20, Rising Starlets, nĩmatandĩkie asindi ma Premier League ya Kenya, Ulinzi Starlets, mbao 2 kwa vathei nthĩnĩ wa ĩthaũ ya ũnyanya yĩla ĩthaũkiwe kĩwanzanĩ kya Ulinzi Sports Complex mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mbao ithi ivungiwe nĩ Emily Murang'a na Elizabeth Mideva, vala ĩthaũ yĩĩ nĩ yĩmwe ya kũmatetheesya kwĩyũmbanĩsya ĩthaũ ya kũthaũka mathaũ ma FIFA ma under 20 ma mũkondo wa kelĩ ĩtina wa yĩla manathaũkie mũsyĩnĩ wa Addis Ababa nthĩ ya Ethiopia kwĩ wakyumwa mũvĩtu na kuma draw ya mbao 1 kwa 1. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya kwa maũvoo asu nĩũtũngĩa mũvea kwa kwĩthĩwa watambany'a nakwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Maũvoo angĩ ta aa nĩsĩlĩlĩka mwendo wa saa 1:30 wa wĩoo. Ndikwendeea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu sitũ ila siatĩĩte. Tiwa nesa, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ.